bwekano. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omugusi. Mwanchumo rigereria w'Ensoko TV oburuso bw'omugusi nerituko ria kyandasa omutinyi igo kabero mwaka w'echilifu ibere 2025 no mune mambia ndingi ya chinsenye chabono mambia cha Afrika ya mucha no kugena kwani buna kwabokere bya kwagenderere bya kurwanda onsi asore asemambia yegerituko ria Jumatatu iki ya chakira sinchira ere endongeke gima na boigo no kugena kwani buna nogenderera tekubwati na gotengere meruberi onsi Ensoko TV kuro chinse 12 cheke mambi go ikiraboni ngo kwarigania somo ruberi oyegabwete robini go chakira bono weka chinse isano ne mocha bono mubaso asoguche kumurikira na gukwanira amangana ao agendrete gokorekana kurasa rugongo rwagusi skoyo rugongo rwagusi na boigo gwika iskoye chinse chinde ime na iskoyense yetu ya Kenya. Karibu tusanga asobwa mu wetera sena bya mawasiliana se ujumbe enyenge na boigo baadaye keto chigosoa asugu kwanira ayabwatikire ne chiroboti chenkoyo aseri tukeri gano mugene trachiko neremi studio omanyekaine buna nere omurikia Irene Nyanchama nigo enambere notisano na ibere isano na isatu isano nemo mara gatano omwero beka isato inere nambugo chiko tumeka se ujumbe nyenge na baadaye asogwaka esimiago tusange asobwa amaso mutandao bwekerero Facebook na boiga sensemo ya YouTube Ensoko TV tusanga asobwa mogo chakera bono gwikomweryo wechinse sano nemo chabono mubaso eriteriane Ishmael Mogere. Asomo chakare mambia bono mwanchomo rigereria oboteneneri bwe Institute ya Human Resources Management niwe yachikire gocha ose yachikire ababwatani bechi sector chonsi che uchumi imeyense kubwatia machiko na marago yobokoreri bwa Human Resource gwikachitariki 30 ya mumutinyo gatano na kabira so mwaka oyega bakoragwa no muteneneri obo imeyense Philip Odero asenkwana yabona bariki mamangana asomo chyoyogo Nairobi nigo bairero buna asi sector chonsi imeyense nensemo yekerengo kere inse ya 30 asemia bakubwatia amachiko na marago asebatebire ogutaikirania onsi aliaganeirie gwika chitariki chiria chiabekero nego egochikwerere tamu kerege tindi keri chiko gochia kuimukirwa asebaria bagochikogenda mamincha nogochika okwa kwarurwe emambia eyeiga tiango torarigere naraliaya babwatikurwa ase ensemo yabo nainde naraliaya bakwerera. This communique is further issued pursuant to the circular from the Head of Public Service dated 4th of August 2025 addressed to all executive officers of state corporation and unincorporated state agencies regarding the administration of lawful consequences for violation of applicable institutional laws and policies by public officers. All public officers were required to submit documented proof of sensitization and compliance by 29th of August, which is now passed. We have also established further that those who are leading HR functions do not have practicing certificates, and that is bringing a lot of impacts within the workplace. If you go to the issues which right now the labor and the employment relationship courts are dealing with, is issues that should have been stopped if we had the right people in office. Asensemo yenda ya bwatikire na siasa habara ikuru asensemo kwa mirelia serikali gati yabo Daktari Fred Matiang'i Rigathi Gachagua na abande nigo bakolire taro asensemo ya Njambini na Kinamba aseba mochiru murai ose oburai bwa Kenya Kwanza na boigo gukwanira ayabwatikaine nukwebanga bosibo bochorio barene bo mwaka gw'echilifu 2025 nebere tiango turatengera yo na kiagenderete. Kini sisi wote tuko pamoja. Ninawaombea mema na Mwenyezi Mungu awalinde, tuzidi kukaa pamoja, tusaidie nchi yetu. Hii ni nchi yetu, wananchi nionyeshe mkono wale tumekubaliana tuwe pamoja. Harambee!
Sisi tumesikizana kama jamii. Tukisikizana ni Dr. Fred Matiang'i. Kura zetu zote tutampatia bila wasiwasi. Pia tumesikizana kama ni Kalonzo Musyoka tutampatia kura zetu zote. Kama ni Martha Karua kura zetu zote. Kama ni Muturi kura zetu zote. Na kama ni Rigiji atapata kura zote za hapo Mlimani. Si ndio? Wale polisi walikuwa wamekuja wameona chamta makuni, si ni kweli? Na hivyo ndio tutazidi kama vijana, si ndio? Tuzingire kiongozi wetu na tumprotect, si ni kweli? Na njia ya kuprotect kiongozi wetu vijana, lazima tuhakikishe kila mtu ako na kura, si ndio? Na ili tuweze kulipisha kisasi kwa Kasongo kuua vijana wenzetu pale Nairobi, lazima kila mtu ako na kura, next year tumpige risasi aende Sugoi, si ndio? Wangapi wako ready tupige Ruto risasi aende Sugoi? Wangapi? Mlima Kenya ni kitu kimoja na hakuna mtu anapaswa kugawanya huu mlima. Mtu yeyote ambaye anajaribu kugawanya huu mlima aseme kuna Mount Kenya sijui East nini, huyo ni mtu ambaye amepotea njia. Sisi tunasema ya kwamba mlima huu na modo wothe okwenda kuingira kirima geke agere harere gathi wao agere hareo. Sisi wote tuko nyuma ya nani? Harambee! Na sisi Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua na watu wa Laikipia na Wanyandarua tumesema ya kwamba tunataka muungane, mtupatie mtu mmoja. Mkitupatia mtu mmoja, huyo mmoja tutampigia kura. Watu wa United Opposition wakisikizana, huyu Muturi washindana na Kasongo, mtachagua nani? Mtachagua nani? Mtachagua nani? Na wakisema Kalonzo Musyoka washindane na mtu anaitwa Kasongo, mtachagua nani? Mtachagua nani? Na wakisema Matiang'i ashindane na Kasongo, mtachagua nani? Na kwa bahati mzuri wakisema Mevo ashindane na Kasongo, huyu gavana wa Nakuru Susan Kehika na bwana yako, hii Nakuru hapana private property yenu. Na nyinyi hamuna title deed ya Nakuru. Hapana tisha Rigathi Gachagua ati hawezi kuja Nakuru. Nakuru si ya mama yako. Nakuru si yako. Nakuru ni ya Wakenya wote, watu ya Nakuru. Nimesikia William Ruto akisema ati kuna jaribio la kuvuvua Azimio na Azimio hawezi kuvuka kwa sababu haina ODM. Mimi nataka nikuambie William Ruto, ODM imekwisha. Waluya wametoka, Wakisii wametoka, Wakamba hapana iko na wewe, watu ya Pwani hapana iko na wewe. Hakuna kitu kama ODM. Number 2, UDA. Saa ile mlima imetoka, hakuna kitu kama UDA. So wewe umebaki kwa kona, imebaki siku chache tukusafirishe uende nyumbani. Sense mwende tukwirana paka sobokoreri gwe county ya Nairobi mo gavana gwe county ya Nairobi Johnson Sakaja nigago sereri goche kubatura bobisa baria bagotagorera abananchi b'Embakasi South Chinyomba mono imechinse muche mukuru kwa Njenga nigago tebanga abauri mbareo abwo bagotumike getambukero gie chipara na gotagorera abananchi Chinyomba asinchira yokoiba endemero nigatebira ubwagachi bwe chipara nensemo nemirimo ye serikali ya county neri chiko erio liko yagacha nigo liko rwase obisi yaye wego Sakaja nigo aireri igoro yenibo yo mucho Nairobi ase aboliro murai wenso Dr. William Samuel Ruto gochia kwa ene kibuna enibeyo yakonyere abamenyi be county ya Nairobi. Your Excellency, watu wa Embakasi South wameumia sana. Wameumia. Your Excellency, juzi nilikuja hapa kusimamisha ubomozi. Watu walikuwa wanabomolewa manyumba Mukuru kwa Njenga. Na sio mara ya kwanza. It was my third time to come stop it. The first time was when I was the senator, and I raised it in the Senate. Because kuna mabwenyenye using the guise of roads. In fact, this is the only constituency in Kenya that has IDPs, Your Excellency. IDPs. Watu walikuwa wanaikaa kwa hema kule Mukuru. I raised it, and in fact at that time, a few people were even suspended at the NMS. Because wanatumia excuse ya barabara kuingia kwa wananchi. Mara ya pili ilifanyika
mwanzo wa, I think it was last year, Kimondo, the MCA is here. Was it last year? We came back. The same excuse. Juzi nikija, nikawauliza, ni nani anatengeneza barabara kama sio county government of Nairobi ama national government? Because I called the MD of Kura. Bwana Kinoti akasema yeye hana haja na barabara zaidi. The road is wide enough, it has a drainage and it has a walkway. So sio yeye. So tukasema kama sio yeye na sio mimi, county government haija approve. Who is this that is doing that? Your Excellency, I will tell you later, there are some of your officers who have colluded with these cartels to harm the people of Mukuru. I will tell you their names and I will tell you what they have done. Because ni pesa imetembea. If it is about access roads, I told the people I will come myself. Because these people have trust. Tuseme pahali ya kusonga na wanasonganga wenyewe kwa utaratibu, but kubomolea watu usiku. Ilibidi nipande mpaka juu ya hiyo lori nitoe kifunguo mwenyewe. Because they are not listening to anyone. And I'm happy when I told you, you immediately instructed them to stop that process. Watu wa Nairobi wako na haki kama wale watu wa Mombasa. Watu wa Mombasa walipatiwa shamba ya Waitiki na serikali. This perennial problem of Embakasi south of Mukuru can only be solved by you, Excellency. Tunaomba uwafikirie kama wale, ili isikuwe kitu ambao tunarudia kila mwaka na tunarudia kila mwaka. Let us compensate whoever is there, because it is really it has come to that point and you're the only one who can help us. Ya pili, pale Unique kuna 4 acres ambayo ni surrender land. We are grateful that you are doing a lot of markets across the country. Nairobi is big. We have a population of 7 million. Tunaomba uongeze pia hiyo as one of the markets that we are doing together. Na Kimondo watafurahi sana na watu wa Embakasi watafurahi sana. Your Excellency, beyond that, kuna barabara imetusumbua sana. I have added it onto our Kura program hapa Kware, inaitwa GNCA. It has been perennial, hiyo ndio inapigangwa picha. It has been a very big issue. We have worked together with you. We got the first budget of 2.1 billion to add onto our roads, and that one GNCA tutaiongeza pia ili iweze watu hapa pia waishi kwa maisha mzuri. Ile naomba tu watu wa pipeline na watu wa Embakasi South. We are doing what we call regularization of buildings, regularization of land. Please come to the county and regularize your developments. Regularize your developments ambazo mlifanya labda bila ruhusa hapo awali, so that we can move together in this city. Your Excellency, finally, as Leah said, Nairobi is Kenya's capital. Nairobi, the GDP of Nairobi is $28 billion. The GDP of Rwanda is 11. Ni kama Rwanda tatu. The GDP of Burundi is 2. I am 20 times Burundi. When Nairobi is left only to the formula in terms of resource sharing, it suffers. Because in that formula, Your Excellency, and I can explain to you, every month we get 1.7 billion. I have 19,000 staff. Mshahara peke yake ni 1.5. 200 iende kwa assembly. If you leave Nairobi only to that formula, we will just be glorified cashiers. The Urban Areas and Cities Act, Section 6, says that there needs to be a special arrangement because it is also the seat of the national government. Nisipolipa stima hapa ya Kenya Power, it becomes a national security issue. So Nairobi is unique. What we are asking, because we started that process with you, is to conclude the framework where we sit with your PSAs, we sit with national government officials, ili pia nyinyi muongeze kwa hiyo budget. Because ile formula moja yenye inatumika for Nairobi na Nandi na Elgeyo Marakwet na Nakuru na Lamu, the city it disappears. So we're asking that we can firm it up. It's a process we started because additional resources are required for the capital to be the capital. But I want to thank you because kabla tuingie, one of the biggest issues was water. With your help, tumeongeza 140 million liters of water in Nairobi. Saizi tunakuomba tufanye Maragua 4 and Northern Collector 2, it'll add another 200 million liters. People will tell you they have improved the amount of water coming into the city. Ukitusaidia na hiyo, in Ngedu we lose 30 million liters every day because of the filtration system. It's only 5 billion, that one program. It'll add us another 60 million liters. Maragua 2 itatongezea 140 million liters. Sorry, Maragua 4. And Northern 2, ili mambo ya maji Nairobi ikuwe a thing of the past in terms of the shortage of water.
Your Excellency, I want to thank you because you've given us a partnership in terms of roads. Na ya mwisho ni ile mambo ya Green Nairobi. We have worked with you, we have figured it out. We have now awarded the tender to our partners who are going to come and work with us. Na wewe umesema utaniongezea 4 billion a year in that process because the city must look like the capital and it must be clean. We produce 3,000 tons every day, every single day. So sometimes when you do piecemeal interventions, kama juzi niliona kule Mudhuru watu tumeleta lori imechukua leo, but in 4 hours it is full. Isn't it Kwenya? Inarudi. But this holistic approach that we've taken to even produce recycling, na tumepata sasa 400 acres kule Ruai, to do recycling, to do waste to energy, is what will solve the perennial problem instead of quick fixes. Ayo na yabwatikire no bakoreri bwe county ya Nairobi aya mase ya memambia ya bono asukumurikira aliagenderete ase nyumba y'oburayi bwense aigaso mucho Nairobi asege karo kagenderete emambia ya bono nigo murayi bwense Dr. William Samuel Ruto akolire egikaro ekyo gekoreta abakoli emirimo nabo igo balibere abakoli emirimo bense yetu ya Kenya guchiase chinse cha isiko ase ense muyo gukwanira obwamate bwense yetu ya Kenya ne chinse chinde asege karikyo bono igagenderete kurwa enkwane yae abo asengo kwambuke gwika asenseme yoritorigeri na naralia bagenderete kwanira asemambia yabono aso kwere kibuna ense yeto Kenya ne chinse chinde de chinse chinde isiko yense yeto ya Kenya ngutinye chire obo obwamate na boigo obo koreri bwaye gati yense yemo na boigo nense yende tiango torarigeri naralia ya agenderete ase nyumba yoburayi bwense asege karekyo kyogotinya obwose kyogotinya obwamate gati ense yetu ya Kenya ne chinse chinda somurayi bwense agenderete kurwa enkwane yaye emambia yabono nabo igo kumurekera obokoreri gati ense yetu ya Kenya ne chinse chinde. The messages are becoming shorter but they are still coming. We recognize the United Nations remains one of humanity's greatest collective achievements. Yet persistent funding shortfalls and administrative constraints continue to limit its efficacy and responsiveness. Kenya therefore supports renewed efforts to strengthen and adequately resource the UN system. The defunding of UN agencies weakens multilateral cooperation and diminishes the international community's capacity to respond to conflict, humanitarian crisis, global health threats, and development challenges. At the same time, Africa also marks 2 decades since the Ezulwini Consensus and the Sirte Declaration, through which the continent has spoken in one voice in calling for just and equitable reform of the UN Security Council. Africa's continued exclusion, despite bearing significant share of Security Council's agenda and peacekeeping responsibilities, undermines the legitimacy and effectiveness of the United Nations. Comprehensive reform, including permanent African representation, is essential to the institution's relevance in the 21st century. Excellencies, as I conclude, I commend the diplomatic corps and international organizations represented here for your continued cooperation, your goodwill, and your partnership with Kenya. We truly appreciate, and we don't take it for granted. As we progress in 2026, let us deepen collaboration and ensure that our shared efforts translate into measurable and meaningful outcomes for our peoples and for humanity. Thank you very much for your attention. And as I have always said, I look forward to working with you. Thank you very much. I don't know, just hold on. Yeah, let's take our seats. I am not schooled in matters diplomacy. But I remember, I think it was Chinua Achebe,
who, I think there was a church somewhere, somebody was preaching in church. So he was sitting in the congregation. After the sermon, he asked somebody there, are people allowed to ask questions after the sermon? So I don't know whether in diplomacy, are people allowed to ask any clarifications if there is need for any? I don't know. Okay, I can take one or two clarifications if there is anybody who has something to say with the permission of the diplomats here. There are no consequences for asking any question. Okay. My good friend, and by the way, my good friend from Morocco, we did open also a diplomatic office in Morocco. We opened one in the last, we also opened one in Côte d'Ivoire. We opened one in Haiti. We've opened one in Denmark. We will now be sending somebody to Vatican, and I think we've also opened one in Guangzhou, is it? A consulate in Guangzhou. So, thank you, Mr. President. Thank you for your time. I will dare to ask Your Excellency about as a champion of institutional reform at the EU. Your Excellency has spoken with many issues that you have planned to reform at the EU. Yes. But I think the CFTA... At the AU, not EU. No, African Union. Yes. Yes. But there is one aspect that should be... aina yagenderete ase nyumba yoburaiwense bwa somuraiwense Dr. William Samuel Ruto aenekire na erigotinya obwo amati na bwigo bokoreri gati yense ya Kenya ne chinse chinenigo ense yetu Kenya genderete kwigura chyo visi ase chinse chinde na bwigo kobeka ambassador na ba commissioner ase chinse chyo eri kwenekina obokoreri nkogenderera bore na mono asamangana lya bwatikaine no bwamate na bwigo nonya no gotinya obwonchereri hagati yense ya Kenya ne chinse chyo ayo na yagenderete na chikogokira nachigokira nyuma twakorumurubere yo na mono asa amangana amaya yechize sano nebera senchira yo bwenge no chikanyora senchira yo bwekera ngo suka mutwe ase alia abwatekane ne kyama kyodium gati abarayi ba ODM obwatari kwa serikali yo bomo bakorwa mono muri kyo munene wekyama kedwini sifuna nigo bariganiro omoyega useni go bariganti omoyega omanyekane buna Linda mwananchi me county ya Busia ase bagendere ko mochegati yabarayi banda se kyamekyo asoko genda mamincha nemirubere kyama ekyo anene mono ase okubwatana ne serikali bono etaraikiranie gati yalia alie komi ayo akwanire ase oroboti rolia rwanadiko buna bakwerera mambia ya bono korengana no kwigwana koria kwabigete gati ya nyagosia Raila Odinga amo no muraiwense Daktari William Samuel Ruto yango taralieri na ralia agenderete kurwa ase ensemo ya Busia. Mimi kama katibu mkuu wa chama nilikuwepo pale wakati ambapo tuliandikishana mkataba wa mambo 10 na chama cha UDA. Hiyo mkataba haikukuwa ya kuanzisha coalition na chama cha UDA na inasema hivyo hapo ndani. Jambo la pili, hiyo mkataba iko na signature 2 peke yake. Ya kwanza ni ya Ruto, ya pili ni ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Nataka niseme hapa kama wakili, we did not provide for any extension of that agreement. Na date ya mwisho ambayo ile kamati iliteuliwa inafaa itupe ripoti ya mwisho ni tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka wa 2026, chini ya siku 30 kutoka leo ambapo naongea. Kama mtu anaota ati ataenda kuandika extension ya hiyo mkataba, lazima aende Bondo aulize baba Raila Amolo Odinga ampe hiyo idhini ya kuextend hiyo mkataba. Kufikia
kufikia sasa hakuna kitu ambayo wamefanya kwa hiyo mkataba, na wengine wanatuambia tuandike mkataba ingine na UDA. Kama hawezi heshimu mkataba ambaye baba Raila Amolo Odinga mwenyewe amesaini, mnafikiri ataheshimu ile Uhuru amesaini? Busia, jina langu ni Barongo Obadia. Mimi ni kijana ya baba Raila Amolo Odinga hayati. This great Kenyan alisema wakati mmoja, alisema dalili ya mvua ni nini? Na siku ya kufa kwa nyani miti yote hufanya nini? Na hii inatokana na kwamba serikali haijatawala nchi yetu ya Kenya vizuri. Wanatudharau, hawatudharau. Wanatupora, hawatupori. Wameangusha elimu, hawajaangusha elimu. Hapa nyumbani kwetu Bomachoge, pale nyumbani kwetu Bomachoge Sifuna, tawe ni yaya. Tawe ni nini? Sasa nikisema chochote mnasema yaya, sawa sawa? Wizi, mauaji, utapeli, uongozi mbaya. Mwaka ujao tutakuwa na uchaguzi. Sawa si sawa? Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, next year UDA wapi? PO Box wapi? Tunataka tuambie Wakenya wote na wanabusia ya kwamba hii ODM ya saizi, hii ODM hatuijui, kwa sababu hii ODM saizi ni ya wanabiashara. Saa zile wanaenda State House, wamewacha mama mboga wapi? Wakienda State House kuchukua pesa, vijana wako wapi? Wakienda State House kufanya usherati huko, vijana wako wapi? Wakienda kuchukua pesa, wazee wako wapi? Hii ODM ni ODM Limited. Hii saizi ni kampuni ambayo wameamua watengeneze pesa. 2007 ODM ilishinda uchaguzi ya urais. Ilishinda, haikushinda? 2013 ODM ilishinda, haikushinda? 2017 ODM ilishinda, haikushinda? 2022 ODM ilishinda, haikushinda? Kisha saizi tunaambiwa ODM haiwezi pata rais, hawataki. Tunaambiwa ODM haitaki deputy president. Wanatesema tu wale wadozi wazidi kukula kule juu. Mtakubali, hamtakubali? Wangapi wamekataa hiyo mambo? Kwa sababu ya hiyo tunaambia Dr. Oburu Odinga, yeye ni elda wangu, tunamheshimu, lakini tunasema NDC iitwe, pati waweke kwa mkono ya babu wawi. Tunasema ni babu kwa saa, bila babu ta. Jambo la pili, wanatuambia raundi hii hawawezi enda maandamano. Wacheni niwaulize wananchi wa Busia, nini ilifukuza wazungu hapa Kenya? Nini ilifukuza wazungu hapa Kenya? Nini ilileta multipartyism? Nini ilileta multipartyism? Nini ilitupatia katiba mpya? Nini ilitupatia katiba mpya? Nini ilifanya Gen Z aende, nini ilifanya Ruto akimbie kwenda kutafuta Raila? Nini ilifanya Ruto akimbie kutafuta Raila? Nini imepatia Mbadi kazi? Nini imepatia Wandai kazi? Nini imepatia Paranya kazi? Nini imepatia washenzi kazi? Maandamano mzuri mbaya? Maandamano mzuri mbaya? Nione kwa mkono wale wanasema tutaenda maandamano. Nanu tunasema kwamba hakuna mtu anaweza kuvunja chama cha ODM. Wangapi Busia wanasema hatuvunji chama cha ODM? Na tunasema pia chama cha ODM
chama cha baba Raila Amolo Odinga. Hakuna mtu atauza chama cha ODM. Hakuna mtu atauza chama cha ODM. Na hakuna mtu anaweza kuthubutu kumeza chama cha ODM. Na tunasema ya kwamba chochote ambayo chama cha ODM itafanya itatoka hapa kwa wananchi. Lazima wasikie sauti ya wananchi. Wangapi wamekubali chama cha ODM? Usikie wananchi. Ya tatu, chama cha UDA na kiongozi ya UDA wamesababisha kifo ya Gen Z wengi hapa Kenya. Mimi najua hapa Busia kuna karibu watu kutoka Busia, karibu watu 15 ambao waliuliwa wakazikwa, wengine wakazikwa mpaka Siaya. Na tunasema hivi, Busia oye! Busia oye! Hatuzungumzi na mtu yoyote mpaka hawa vijana wetu wapate haki zao. Wangapi wamekubali lazima wapate haki zao? Your Excellency the President, the people of Busia have said that for you to have any discussions with the ODM, first you must pay for the people you killed. Number two, they are also saying that before you can discuss with ODM, tell them what you did with Mumias and Nzoia Sugar. Your Excellency, they are also saying a government that cannot take care of its most vulnerable people has no business being in office. Arambe! Arambe! Mimi nimetoka Kisii. Wakisii wanasema hivi, nita translate yendote by'abantu ba Busia balendo omwana oli okoro kusifuna balendo n'omwana okoro kwa babu o make sure bamurabu babere balendo obugambi bwake. Bienvenido mwanchu mwerire w'Ensoko TV asoko chora Ensoko TV oburusi omugusira boye kwendera kubwati umurubiri oyega emambia yabona sabona nigo tukurasio media chiduka keigo na nyuma yayo ningirane na yande amange na mona yagwatikene ne chigosori na alia agenderete ase e weekend eyega bono ya etre. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500.
au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Obutindiro bosombasi amate ninki kere tokore asamari etangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwanafunzi orenge kwenda university ongere gutumia maruna mariogo yogotindi amosariri wano yaikireke wango guikarwarigo kwanya oroyonde orenge kwenda kanisa utigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwari erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima bwe asamange twakirisimia namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichiburio gukora chingatare ichiobutindu. Obulimira bwisiro yobunda bwense kurere tarinchira ndio sura kurubulimi obiyoke enyoreri bagaria bene kwaegwa migirio chisemi nobosemia igiri obulimi bwekerero nechikoringa asobolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mache tebone ng'ombe bune yengiya ngale konyana eyinsimegete nterangetia maraba ekonete kunya gukina yo kamaraba kunya kuyona nganya kwa mabuya beka chibuti imokio bokombe to semogondo bweli nebisumwime na Pathwell machine kile sukuri Jumaine chinsa ni bere chamaragoba weka chinsa isato asomoro bere oboremi nobotugi ekero turesemia mange kura sabaremi chini gongoro kwa Pathwell machine asomoro bere boboremi nobotugi ime yensoko TV oboroso bwomoguse amarire nigagendere tugotose mwana boire bukia tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yani blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyorali chibu asomro brio bubugima nobo cheno asora bego kumeni wanabanyegitari bamarwire ao nabo yabamanyibande bayatunge tyobo cheno kumurikira marwire
n'obugwenia nyoro muroberio bubugima n'obuchenu na Caroline Mausa kirali itukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime Yensoko TV oburuso umugusi Mwanchi umurigereria ntobe togwikirana anse chichiro ase tokumurekera ng'aki ebimeri bikorwa ase megondo nabo igwa kugwikira aye omwanchi umurigereria ntobe tokurigereria amagori yebimeri guna chinyanya amatoke amarabuani nebinde ebinge igotoska tonyegera gende agotengera egetaseni gya Ensoko TV obona buboroso obomogusi Eriane Kerubo Frida Umuchomano Nairobi, Kisii, Nyamira, Nechingongo chinde chense ya Kenya. Abari kibaitomba bakorentera mangana magia asenchira yobuikirano. Emanyi mange nabo igobwatira n'Ensoko TV koigeka chingenjo cy'omugusi. Ensoko TV, uburuso bw'omugusi. Omwanchi umurigereria Ensoko TV igetaseni gya Ensoko TV ibwatira sengenje yao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero korgonsi korime yagusi na isiko yagusi to kubekera teneni anyarre koba kawateka atabwati gwanchero bonda bwensi korwa se ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietariane Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietariane Nyarige Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietariane Wycliffe Orenge Mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana amagiye koruri tukira Jumatatu bakari tukira Jumapili Jendi gongoro Perpetual Machine na nyora Netrobin Ensoko TV oboroso bomogusi Ubugima n'urugendo rubwatamange amaya namabe Umusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko yagusi nagusanga nabayaeteire nabakuyaetera Nchekera na ibore twe Ndango tebiwa ndabona ibore tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ke miaka sta ngachaka ngondifero po ngoira samagoro wani kamanya gutokanga na twali rogo wana wachagete aya nime yo muroberio bumwenori kirali tukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko ime Ensoko TV oboroso bw'omugusi tomo chago tengere meroberio ito yogosemia na gukumanya yago korekana kirali tuko nabariki baito beandrete chinga kichons asengencho yao eariganie asobo tengali botali n'umubwekano Eye n'Ensoko TV oboroso bw'omugusi Mwanchu murigereria Ensoko TV dakane mwigure chinsa isano chia bona mambia karibu na asensemo yende ya kabere asemambia ya bona soko ndira kumurekera yendira tokorekana asensemo yega ase Jumatatu nigo tora chikumurekera ajabwatikene ni chigosori ase emambia yega na mono ase ekerengekene nekerene chiripoti chia enkoyo ase ritukeriga lye Jumatatu na ime studio tini nchebweka kolende na alito chigosanga amonere na kirebuya
imwe ribaga erio agukwania emambia yabona ragusugiri wiki igakia chakira senchera erengia nabo igo erio tumanya kogendera gochia mutwe na yande amange nabo kubwatia umurubiri uyega emambia bono gosenkwani yega yugo kwande gore chigosari wetera senchera yo mutandao bwekerero Facebook robega sensemo ya YouTube Ensoko TV ase ujumbe nyenge namba nigere noti 5 na 2 5 na 3 5 na 3 5 na momara gatano omwerio beka isato erio tosange asobwa maseli boli lyago nabo igo alia uragani gukwandera na mona yabwatikene ne chigosori na mona se umupira wa maguru alia korekanete ase weekend eyiga ya etrebono igana lero ne rituko lya Jumatatu. Karibu sana kurubono gwika omwere chinsa isano ne mochi abono mubasana kiribya mwarigani mi studio erio ararago kwani yangu mwanchu murigire mambya eyiga kitoko chaka murigire ndo sasole nande atikangirili bagiri go kwani nga bwakire karibu sana asomurubiro gaturu kujikora kwanere gore chigosori ali yakorekanite weekend asingichina mangale ngororo iga Kenya na isiko yense iko karibu sana ancha samarita na Irene nyanchama goseguna let na introduction nero kwa na kirege nte ukwane bintu bire nusuga kwa rata yose kwanyako bomo gosori use bokoreri bwa gomboro byo nchina na chezire ligi ya Kenya gaiga iko na ra chezire Thika Queens anara chezire te yengi kurukunga wateringa alisemo chiri cha Kericho iko na ra bero mogosori lakini asponega nchino mo ngokorando oburario bwega bwe chigosori sana bono ase nkwani yetema byabara kitoko chaka kuye kwanera tutaraswanyo na alyasa akorekana ase weekend yega bono ya tribunal musubati tubwato manyatelege ya basubati na roche se ya Kenya na Tanzania ya gosoreti alia asensemo ya basubati goche kuikira turakuriye yinse kidaikanga isano gasobwa ngomono ase ligi ya basubati kuikira boni ya immensity ya Kenya ngayire birengo byaye ngayibere wikira boni una tugukwana igalero Usokubweka ni ligi ya Kenya situikiri bonega ni miaka nge 5 ya kurumega na bokoranga twakire step ya mentambe sana asinge ncho bonega chitim chiri chigwaka na bokuriye kwarange quality nerororo and at the same time ikokuri na ne performance ya Harambee Starlets na beko inere ko reflecting nga ki ligi itere nga kimpiro itora asinge ncho ikokuri na bonega ntubata bachezaji abange sana bali siko yense that tells you nga kino no kweyoni abona chenga ntukasene kweyone byabuna abasubati ekero koregereria nkwira na magega ke se elia gosori elia era na ndoche na Kenya nigo yaka Tanzania egolia yemo ase lige na liengo kogabwe golia bigetwa mona Elizabeth Mideva igemineti na hatua na irito konya gwaka goche lakini nigo tokwenyora asokonyora na habange nigo twanchite mupira kulira sensemo yabagaka na basacha mono gonteru goche twali nyone na makongu nabo igona ki abasubati na kibagenderete kurwa ase ensemo yaba kwara gosiri asensemo yabasubati kwa bache sere kunomanyeta makongu ari bagoche baetera no manyete na ngayali ya uboremeru bore engayali nonye tokorate bana strength yabo engayire tetra chakira sensemo area makongu asensemo yabasubati gatima kunwari mu gwetera buna basubati ase chigosori umetubine society umupira use sports in general nebekire ngai binebintu byo yabasacha is a male thing and of course nege tukire dominated sana na basacha batirende ekero kolielia bone gasto ekere ne no ne society achakire koranga ya yakende kengeli kya basacha boka no na basubati na bakonyara so ekine egetange kemusana tubwatekenena elia kabere kuri no ne investment ngincho chigo koru na bocha koranga umupira bwa basacha nuri mutu sana kubwa oyu bwa basubati ego konyara chi investors zabange karabago chiche bakominyoka ryoka kucha saba sacha kubwa se asaba kungu na ngincho eligi ya basacha ko ni guteri same nginchi ligi ya basacha ko ni gugaiga umupira bwa basubati na bakonyara na boro na endo ne dabia nene sana na wantu watu ulinzi na Kenya Police bullets ine umupira getoyo mumia sana lakini nelio konyara na ningi ntutokonyo market ntoranyo market bia lakini ngolengi nga step by step tokasene ko ikasigete ekero kole nchise cheispo okonyora na matanyona na mashabika abati hotelelio konyora baichire sana ase ensemeria ya basubati lakini kugoche mense ya Kenya okonyora na ne bana nege yone kasarane bare ngano siase bare ngena bokonyora egetinigo kwagora ni investment no kuika tutaraike kabuya gose ngai
aige mrego cha usama kenago cha twakira bono marketing mina nateva na bado society tiranchira ni 100% bina yanchira ni tabasacha but rinde kero kurieri bune miaka kerenche na enge gwaka mo ekana enge gwaka no ligeri na bonega at least one kero ko yuno upcoming Harambee Starlets ekere ba gwaka at least ngoro na negitingo ichora kere ekero kurieri Harambee Starlets nere kere gwaka kero ko ndege tia na bokonya negitinge kolete ki ngeichire that tells you ngaki as much as bado maiga gali tole lakini step wera ntukase gwaka Ubiya kegima ainega tiari tukunya ukwanire mambia ya bono no chaka kumurikira alia korekanite ase weekend eyega kerokeria bono tukuchiko chaka sense mentangani yoko rigereria igoreke kombe kya Mozartbet Cup na ase ege kombe keiga weekend yentu bwate league gosori nchiyo charwa kwa se liga igo chinguru chonsi pi nigo chiabe bete chiko kwa sense mye kombe kerikia Mozartbet Cup abwo asebono wikera bori bura tukukwana chitimu 32 na ibere mchirere chienyorere libaga soko gendera gosuka motwe tiatura tutarekeraga iga turararigeri kwanza ase season ya eta ya magega alia korekanite kwenyuri mwanchu murire na bari beretega kombe ne timu gete na boye giga timu chiri cha koreti biya ase season yeri ya etete tutarache gochaka gukwanira bono ase season yega bono alia korekanite ase weekend ya sege kombe kya Mozart. Mozartbet by the way onyege kombe nkire ngotebanga kire kind of competitive Mozartbet asengenje kire kurieli for the past like this season sange sato chia itire konyorole abanyangongo mbarakeira asengencho 2023 season KCB ahirete 2024 I mean 2024 2023 2024 KCB ahirete 2024 2025 tokara pia kurende ekaira Kenya Police and then bonega babake bwatirite Nairobi United ekina kende okoro kinaende Nairobi United actually yeirite kerinsali so inege nte okoro kinga ekinege kombe kemo kere very competitive na na chitimu chichiwa kaiguru kaiga okonyara nkiri goikera sana buna chitimu chichire na sel no chichire nsegari buna bona tuguchukwanira nkora tora matokeo ntwanya ntoro chitimu ya menene sana gaiga njanya tege koyirwa na timu geteiga so ingo korokiri ngaitiza competitive nini kero toguchaka bono ko rigereria ase ensementangani ntobwate Githurai All Stars nigo asama toke alia buna ali gwikira boniga kerokeria ko yaralia sobwango mono Githurai All Stars nigo yage tuchigoli sato na Bandari alafu Gucha Youth na RVNP nigo yaringe ibere lakini wetera search penalty singicho yachiete edro alafu penalty Gucha Youth kama gochekonyora ububwi wechigoli sano asenya Gituru egakwa na KCG ogopa egoli AMO alafu Wisdom Soccer na Mara Sugar nigo chachiete draw weekend kikeria ya 90 bagaswa bagachoka mpaka SSMH penalty no bono Wisdom Soccer yasekonyora chigoli nye ase isatu mwanchumo rigereria Shalma yachiete gabwe kuna TBM Health egoli na AMO and then KU hadi na titi munchire yake rugoli geri echinde cyabo no mbolia gosino boli mwanchumo lira bange bana tutamanyena ngaya etimu yega ekorwa asengencho twanye gochirora asengencho kolira etimu geta katamanye kaini lakini okonyora kanyorete obobwi asensemo yende Solian City egakwa na eyekorwa na on poses and then Kipchim egaka ikorwa na Plateka chigoli satu aseyemo Compel egakwa na KCB egoli yemo Selige na Turi nero yagitwa buchigoli bere na Chebaiywa Lions chigoli bere Selige na Muhoro ne Youth egaka Mofa egoli yemo Commons abuno Shabana na barbanyore tububwi wechigoli ibere igabwo eyekorwa Naivasha Police egaku chigolire na Bidco alafu Mwea United nero asense moya yabo Taska ekayaka chigoli ibere ase chigoli sato ase ibere BB Bread egakwa chigolinye egaka AFC Leopards chigolinye ase isato turara chakira gabwo ase AFC Leopards ngana nere rwate bana konya chitimu nchirega chiri chinene mono ichimanyekane na ase kigatambe sana chiabeire chikoliemeria ase chigosori Main City ya Kenya na ase Liga lakini kerego ikase kombe kya Mozart nigo chiguche chiru turachakira ase egosori iga ya AFC Leopards na Kiaringi
ondete yo kagirite ngango ikere yali ngase FC Leopards ejikuru sugune timu na BB Breda asinge ncho BB Breda teyo no NSL teyo no kali ose division lakini watu tegali wale gacha we minute sana bakamanya koro baka surprise timu ne ya baga timu ya FC Leopards surprise asinge njo kuri amatoke gali go chano ne no enchiri chabwe to ready chire chiko kori biase Kenya Premier League talinge bali go chana kubaka igo nga nge walk over ambassador golitsa negere bachikonyora obuya kina na tebe from the wadigo nga ene kurende yamo kosolia yamugete ere very competitive automating akiolia go chagojesera go chalio kana go kalio kasinge njo chite mchinyenge they have nothing to lose but ndo konyora it is one way yabachezaji bali kurunsali asenge ncheke gotebekana nga talent chire grassroots ono muchezaji uli grassroots ekranya uli opportunity yo gwaka ni timu ene ya FC Leopards ngete nenge ncha ya moyo kweoni mete bachezaji barumbaka bwa chire ndenga bakwenda batene naboni ine eringe ncha bakweoni so nakyo konyara like kobera competitive asenge nchone no mosuli uli nsali yakotana na inchi tigangoro ke talent what I have na bange babo chinga kichinyingeni ko konyorana kero bagoche geti ase timu chinga bone chiga barabu bali gocha na bache kuorokia na kyo semba manye tugo chesa go si obumanyi bwabo baru go bagoche bare nekerengekemo igento bategetekyoka kwanza bararanyora kwanza point yecho go se obobui obwo na ase egekombe kyo kero ko ligereria togocha se ensemo yende Shabana yanyorete obobui wechigo libere ase ligana lyangoko ase timu ye korukwana nero Commons libo liri tangani na aralio na rucho kuboli na Commons yeye kahigo sekare gotoka ene timu ere chinsamo chiri Eldoret ngolenge ere division 2 igotali timu kalene ne igora jota benga ki Commons timu kalene ne timu no era aligidas grassroots ali nsali no echesere nsali lakini kero koliri game eri yarenge ego soligete ya verete Shabana trick sana singichira ne kero koliri chitaika chakalinga bati tukonyorera chigoli omweli mwino gali igonja ete ekebaro kenena sana timu eri ya Shabana ase egosoriende yaringe gabuya bwatekero ko ye ligereria KCB mate barabera abanyangongo babwire kombe kyo mara kabire nonye basoire ase round elia ase round ya 32 niga bange bakagerete nere yari gocha eikore yekurukwana nero compel chigoli nonye ni 3 inya gocha mwino lakini nabo egosori yere tekere egoli yemo busa yemo yoka nero KCB abegete egosori jo ekaira raisigo KCB ne timu ingia naende buna nateba nero season ya 2022-2023 na balinga abanyangongo bege kombe kyo igo abange mbabwa toko kwerendelia igura hopes ngaki ne timu ko cheche ko kongonta timu ne ya compel lakini rende compel na ranja chete ke mate ngo go chikochesa nera igo bana mbara bumbaje psychologically very prepared physically very prepared ba mate nge KCB yu ya bera abanyangongo KCB ya bereke gokora biasana se Kenya Premier League igo talinga ne timu ekale nkeigo lakini na barumbaje tebe ya minute sana ase egosoriende eregege keruko ligereria nere gekurukwa Tusker nigo yagete timu eri ya Mwea United chigoli 3 ase ibere na ase keroboro keria tukuriria ase twaswira ase round area ya 32 na ibere ase obwango mono bakorate bana ase ugukagera bwango no bashiri ase obwango mono twango chitimu chiria turuchina nabo chira chigenderere chichigwikanyana uche quarter final toko endereta guchimira paka semi final kero koliria itebe yose obwango mono chitimu chiro chiregali chakorete biye sana ekero koliria engencho chalwaka number 1 timu nero do yarwete kurukumofa ne timu emo nganjete sana singenje kerengo nyaligeli eno ngencho bagwaka ne timu getengia sana but it's unfortunate njanya tie kurura kinirende tigatota na timu ende yansi iregali tali timu rache konyi underrated igone timu eri yachire ya manyira soko cheso omaetela ikachi timu echense na egento chiabera konguna ne timu chinene na singencho
aba barabo mate ngo balira bali botamba se TV igomba mate ngakimogo chesa mba mate muchezaji ete ngakiali na and all data but oko chikwanya re kobera ko musana chitimwe chichigoro kumanya bali grassroots na kibago chesa chingencho ekero kuri ingencho system ya sports iga Kenya chitimwe chichinke konyora most of the time babu atingenchi liura endo chikoliereri gosemba ka state TV chikoliereri obasabe ngango ndole ngakimogo chesa so konyora bali bago chamba mate bali system kibago tumeka mba mate muchezaji ulinga kiale bawe bago chaba umirana lakini oli ara na someto uyo ikoroga nga oya ali gana so iyo gocha yakwa ni surprise bona igo timu endensi ya qualified gocha round of 32 still na bego qualify into 16 ekero omweri bwechiko sori chikero keri chiare koera chinyinge chiabo karatigana timu ichiga chirase league yensi ya Kenya ibuna chaba Task FC Leopard chaba Shabana chaba KCB chaba Bandari kando na chirecho ntubwate chiga chinde kero keria gosore kero yare koera keri bakwegweri baga gokwana nabariki bamangana abange babo asenkwane yabo gochakera nyone nabayigeri babo coach uchaba gosoria nonye bari ababwatani n'abateneri b'ikitimu ichiga okwigwengana eyemo bagukwana mono neri okwigwana serikali terayigeka gose asobwagale terayigeka boli chinguru chonsi pino nene se chibesa resources chonsi ipi asuko bakonya na kubakinia rero rona no ni chi academy nchigane iri korosi wakwaga gocha se bagokora nyone na magire nyone biti ebinyoro mali akorosi wa asina barabwo bagokora maigiri yabo na barabwo kinya ekewa kerikyabo na ekero gotegerera chinkwana chiabo ange bonspi nigo kuigwana serikali nero ewatu kwa mono sana na terabasira ekigero kinekena no muntu ri nabera se chigosori chiganda tebenga nekena singincho hina ende gukwanira kinata banga kina kongwa singincho konyore timu ego chesa NSL lakini tebwa TV nto biribita kere go cheso mfano kero kuri timu ne yagucha last 2 season ilibata kere gotira na Shabana asingincho mba akoleta biye sana but all of a sudden tokare timu na ende yaira ni yachire baka muino to igure chitimu chigachi nyinge baena ni walk over singincho no NFA ambabo atabakurera kuru 1 point uche point ndo chikocheza so ekinege nteka mo sana hitire chitimu chinyinge gaiga kero kuri area twetwena ne kurugusiyo mfano buna gucha ine timu igasene go struggle sana when it comes to finances igo baise ko invest igari chitalanta no chiri mali talanta njiri goroga talanta iri mali igonya ndiya mwana ulia abantu abachezaji abago chakera kuri kiwango kianse under 9 under 14 under 17 by the time ukonya umonta ko iko 21 ukonya no mchezaji onyore exposure at the same time onyorire amaigeri ali amayaragire abe professional footballer lakini bona it is so unfortunate nga ase serikali tera invest boli gabunita kaire nko abeto mogosori sense mu serikali gotabana ebesa yabwatukiro ine ebeseri gochere ya ikasinga ncha inkwari ngo mogosori nonye kwaringa ase timu area yabasubati ebesa egochi yaika ase timu ekere yabwatukiro kurugoro nebese kerengo kya kenga ni munanaki asinga nchi serikali ero kero kogera ase heobisi kurwe sinkwana yo mu waziri omonyene gwichi gosori guchuko iguna ebesa yabwatukirwe county geteke ne kenkagenderete gokugenda county geteke ne kenkagenderete bono tigatuche bono ground insa ali agenderete aseliroba bono rendo nya chikali ko bwatu ko kurugoro insa chikali gotoikera rene tigatora tebe uranya chikali go chunchu ka chiwe ikali asitakere go ikanchiri go ikabesa chiri chitakere and kinege tukere so unfortunate asincho bona buna to batu devolution nege tunaye na kagerete nga by now kanga tuachira arase chigosoria singencho kitobwate chi county government bwenzo ko to mbabegete kando kusimba tengete kanda mangane chigosori na mangane ye vijana na ba comment unkerende kuruchi korwa se government nero then to tulgichi sponsors kanga mangana abere byo batirende it is unfortunate nga pintombira abuna bitakira onyandi chiko bwato kuna ende chibwate kunga ichende na arali maybe kanga ende chigosori tuachirare mogosore mukuru ase ensemo ya gucha na kwa nalia na bono twasoira se umwaka 2026 na guchakera bono guchimutua nigage kwane tomete bune gosori go twakagana ne chichari lakini ekero ukoligererie ngani yuase ubwagara nige nchukendre tokore kana tena bono no chorore abana siasa nyone na barai bono nguchaka bare gocha ase keke gionsi tinda twara kikoroto guchiesera
mipira ntubwati nonye ne chineti konyora nyone ne fair omuntu kurumwa yasa akamenyete guche gwika achi gwikaria asibagani irikwenda kogoserero konyora omuntu na tabwati nyone mbesa eria korinira nonye ne gari akamenye kubika akamenye gukwana na bono engakie ye bono ntuchito barore bono bana siasa bagocha ndagate baro engakie kero chikura chiguchwikera aroni go bagocha sana gusirwa ni gocha tuasirwa sana singenche bono ebikombe gocha kabire kolikigwa yabetereri omuntu oraratiga kuragosora nyone ne timu eri yae oira ne kenyoro mali asengencho na kimweshimiwa rende olikiri agakombe tiango ndaragenda rende ndaro gusiningi nyorere nyone ne chirwisano igore ngane yiga engimana kero keria turuchuchi asobochori na rio abarai bako mochikororekana na bono nguchaka bari gusira ebieko lakini bochori kuna boko era igana ande bachori rubali bako chorwo guchakara bwochi mwino nigo togochaka korora ekienie kinga bono kiabarai yabo. And it is so unfortunate nga amaena na bibintu birego boniga kurubonega nkuchaka tuli koromete mbamaete majority na youths bali skogari igo bono bachakire kuri inga inaende inga itora nyore youths of course na samanga sports and all that igo bono ngucha bali gali ngotema bali ko lenta ebikombe bino goteba chi tournaments chiga nguchaka tuli korra bono ngucha bali ne mepira chineti chichi uniform ibintu bunebyo but bono for how long asing chibine ntebigo chibeche nga kiye chikura chuka then after kende tano nga yuta gete youth abega bagenda singincho nyende to what investment isaine kanga amangana na mange to avoid it by the way binyoro kanga amangana chi drugs amangana yo ya insecurity even speak anga to arurororo na inde I feel like kwetera such sports abukanga no to bwate no na mangana yo gosomi youth iguru yebinte binge biriya mangana na drugs and all that so serikali kanga buno ebonto ko swana na ichiche gali na basigari na bantu bali bonse pe bwato kumanyi bacha bayeresera youth ibinte bibigendrete ngaki self awareness and ibinto bunebyo but bono bubembo linga kikiri montago chagali kabwate kirenga kyenga kinchen chene ndengete chikura kakuruga abo medisapia aira aragendere tema mbye baro mwanchu muri turacha kogenda asi umutumo komoke turarasi umiri asi chiduka wiki yeiga chigosori ngo nchire chirachi kokolekana lakini akero kutukurira so bwangu mano wikira boniga asi akero kulire aitebo ya FKF asi ligi yense yetu ya Kenya wikira boniga Gor Mahia nigebwa touch point chiria chire emerongene nerere namba eyemo alafu namba ibere kurukona nero AFC Leopards ebwate chipoint emerongo 3 na isano nemo kolide game nera igeyemo batarachesa game ino chigoto tebina ngaye gocha kwenda kuchigi munere babwata eyemo na Kakamega Homeboys game netina baro nigere pending oroche nigo barache baikere Kakamega Homeboys no bororo bori bwa NCP barule bachite gwako kurase SMA ya moino igaiga Shabana nigere namba 3 na ni point emerongo 3 neyemo lakini nigere inse ya Murang'a Seal ne pointi eyemo yoka singincho Murang'a Seal nigere namba 4 ni point emerongo 3 Kenya Police nerabo ni point emerongo 2 na kianda namba 5 Kakamega Homeboys na KCB namba 67 emerongo 2 na 5 na 3 Tusker no erega abu namba 8 namba kianda Bandari emerongo 2 na 5 na ibere chipointi echo alafu chabono egapu eje kamanya kuigoka Nairobi United ekabana by community point echo chire emerongo 2 na 5 Postal Rangers chipointi emerongo 2 na 4 na alafu namba 12 Mathare United chipointi emerongo 2 na 2 Mara Sugar namba 13 chipointi emerongo 2 na 4 Ulinzi Stars na inde egapu nere gapu entambake chipointi yabwo angenye Ulinzi Stars chipointi 15 na 2 ekabana namba 14 Kariobangi Sharks nigo watch point 17 nero gabo alafu isato chomwa elio omwanchu muri ya Bidco United namba 15 na money point 15 na Mobometa chipointi 15 namba 15 na ibere alafu ye Quarten Sofa Paka na chipointi 14 na boigo na erekere namba 18 ase edakika mwega turagenda ase omutumuko ekerukiri gukwanira igulie ligi yense yetu ya Kenya singi tukwirana nigo turache cha kuligeri uri ligi
area ya English Premier League. Ase dakika ya moyo. Game hiyo at hand mete game at hand itelinga ni lazima ichinechi points na ndekero kuli eline team ya Kakamega Homeboys versus FC Leopards eyo kurukunga Mulembe Derby. Abona ninka bairani renka bana nyumbani. Abuni nkalia zoko nyara kasi ni ali muina na we ara bono ine game ya menkong sana na ndekero kuli Kakamega Homeboys by the way ne team gete enkong sana na ndeko kongera sana not only FC Leopards but na Gor Mahia lakini generally kero kuli engencho ya matere go FC Leopards ya chire ya lentre competition ere engi ya sana ase team ase eliga kero kuli timu echisato ne timu number 1 tibata mashabiki ya mange chialentre iyo msisimuko ase eliga ya Kenya na ende kerendo che bonege go umate desate mtu abere ekwende abere monotoni nganya lebe ko ligi lakini kerendo che FC erega abundo che na Shabana na nega sen community kurumega gaiga a very positive impact sana se timu echi igobona na incho ndio ko bwa kwane kanga ase chibere yamo yabo yale ko bogoliye kombe kembe yale ko Alliance elire gati ya Gor Mahia na FC Leopards egati yech point yange inyega Alliance elinde cherisie kose na beko nyarikana singe kero kuli Gor Mahia season iga yabirike guswaswa sana singe na yabirike go itu sana twara APS wa Bometi ko baita chiguli bakainya ne ine team ya ru ya mbona ya tirego cha Kenya Premier League go Gor Mahia talingera se form wingi ya mono igo Kendians na bogego kolekana so mupira miamano mwanchomo rigereria imeya Soko TV buruso bwo mugusi asebona niko tokora siomerie chidoka kaka keigo na baadaye ose nyuma yayo tuirane na yande amanga asebona turachikumurikira ase league area ya Uingereza na ya akorekanete kurwa ase SM timu neralia abantu bare birero muri Keito Daniel Omwaga mbire raro manyete no muntu o Liverpool bigombire rari magega ya Man City wakwa ne timu ya magega ya Liverpool wako ne timu ya Man City asengenchere neri shabiki usomoti yote riwe timu ya Liverpool ayo to ya morekere baadaye. Eye Soko TV uboroso bw'umugusi. Je, unakusudia kuandaa sherehe itakayosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? J&Java tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usipimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground. Na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la J&Java lililo karibu na jumba la Isena White House. Au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0790720710 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jnjava.co.ke. J&Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Warusiri gutara urugendo rutambe kwenyorera ibintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances. Sungusia Electronics nintwe lichiburi yao. Nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu, power extensions, electronic water heaters, chibasi, chibeteri, solar panels, electronic gas cookers, egati ijebinde.
ntubwate phone accessories na wigo ntuli ni chibundi chikorosi bintu tokonia ninchuwe nyoreji spare part chie chinguru Sungusia Electronics boigon koros tule chispika chie kerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nimeiga au tuline sababu yokole talentambe gucha kuligie byombo bunebe tutarira somo chokebirigo na boiga somo chinyamira gose twakirisi miese namba 0784884484 Sungusia Electronics obokoleri bwekerengo keguru angenaye Amorini gagendrete gotose mwana boire bukia tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakole wetanga kuri wasare nyorali chibu asomurobiryo bubugima nobo cheno asora bigo kumeni wanabanyegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobiryo bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa iberi chabutuko ime Yensoko TV oboruso umuguse Nchembolo Gomingo Magara Mintu mwesi mlegitinga simwabeta Uganda Gorgeria Ensoko TV oboruso umuguse Ensoko ya kusamata makano Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Mwanchumo rirelia Wensoko TV karibu na ile chidake chigame ronge 33 gure chinse sano chaboro babia sensemo yende ya gatata sumurubiri yiga bwetorobini ase okwendra kumurekera aya bwatikene ne chigosori aya mase ya moto kwambuka cha korigerelia eligeria ya English Premier League ase emambie yegera boigali yakora kanete ase weekend ase Premier League yega yense ya England tuchaka kurwa ase Rich Korea Jumamosi na ki amachibu na ki alenge timu ya Manchester United nigo yagosorete na Tottenham abo Man U bakanyora bugwiwe chigoli ibere ase ligue na igabo maiga ya Tottenham konyora red card ya mapema ayungo historiko ya kwandra subango Arsenal nigo bagosorete na Sunderland abo ase timu ya Arsenal yanyorete bugwiwe chigoli isato Bournemouth bakagosori na Aston Villa kagenda egoli yemo ase ayemo Burnley na West Ham Nero West Ham kayikora Burnley chigoli bere ase ligue na kurukwana nero Fulham na Everton kanyora obobwiwe chigoli bere ase yemo alafu Chelsea bare kogosoria na Wolverhampton hasama tukamagega bakayirukire na Huluvuzi Wolverhampton ka egakwa chigoli sato ase yamune timu ya Chelsea alafu Newcastle na Brentford kanyora obubwiwe chigoli isato ase ibere ase litko liegoro mwanchumo rigerelia Brighton mbagosorete na Crystal Palace abu ase Crystal Palace yanyorete obubwiwe goli yemo ase bosa Liverpool ekarigania Man City abo ase Man City yachite konyora obubwiwe chigoli bere ase yemo magega ya Liverpool konyora red card nero tuchikuye kwandira ase obwagarega nkoligerelia kurunambe yemo paka namba 10 ase obwango mono tumauchaga kuligerelia ayanda mange Arsenal na retanga ine wikera body ga net point chire 50 na isano ne Man City kaba namba 2 net point 50 Aston Villa kaba namba isato net point 40 na isano na ibere nelibolire abundi na ine timu ya Aston Villa ne chikogendera gokolibia ase mipira usichikosori chiri chiatigaire tuchiko ya murekera emambia yabona singe twara reach timu tali Aston Villa yabere ntangani ko bagabwo timu kindebu na chiabo Newcastle chialinga abo lakini woni gakera tokoligereria niko chiko kwanira atambe mono Manchester United nigere namba 4 net point 40 na Chelsea namba 5 net point 40 na isato Liverpool
chipointi ne 39 namba isano nemo Brentford ikaba namba isano na ibere ne chipointi 39 igie barenganitie ne timu ya Liverpool. Everton namba 8 namba isano ni sato ne chipointi 35 na ibere, alafu asense muyende Sunderland nigere namba 9 ne chipointi 35 nemo na boigo namba 10 yueko rukwana nero Fulham ne chipointi 34 kerekeria barenganitie na Bournemouth namba 10 nemo chipointi 34 Newcastle area nari gukwanira nigere namba 12 ne chipointi 33 igabo goche gwike timu ya mwere kurukwana nera Wolverhampton buate chipointi 5 namba 20 ayo tebo abuno etenene gwikira boneiga na ekero kerio koligereria mono ekero koligere gochakira namba 5 nemo guchense ase Liverpool yere nigokonyorana Liverpool yibwa chipointi 39 guchakira guchiso konyorana paka uchwikese timu erio mwerio chipointi babwana inabwo eyemo ibere tarara chakira igabu ekibono gaikira chegutu ikibono asichi games chiri chatigere already chiti munjira chiro chichachire relegation timu ne ya Wolves asichi point chibabwate already abo bachire relegation point 5 abo bachire like talinga ningi na babu wacho speaker bona abo bachire igobane kero koli chiti munjira bwana ekero kuchukua kana checho lazima be very careful saying into by the end of the day they have nothing to lose para bungo tirimbo kabali lakini ayarongo comment sure balinga bagusaliri whatever chi plans kwa bwate igobono so chi timu chi igoro na chi bante ko very careful kare chi gocheza ne chi timu chi chance ga tumao cha kaboro ase elietanga aiga nige kurukwana nera Arsenal egiye bwate chipointi 55 ne munamba ibere kurukwana nero Man City abantu ba Arsenal nigo bagotebana Man City nigo yasaritie Liverpool yasaritie mebango ntwa bange Man City zaretio mobango gose Liverpool zaretio mobango Liverpool yasaritie singenjo Man City yana bayabange tebwe lakini mwana Liverpool ndo twane bangere tebwe asengenjo Arsenal onya abantu mbali basaberete sana gushindi bwa Liverpool ata Liverpool yanyene utatika Arsenal asengenjo bakagerete nga Man City yali kubugoro ngo ku extend balinge gap ine chi point akianda lakini it is unfortunate bindo bikaenda buna byachete ikobonege bali mega yabo ne chi point 6 lakini na arekero koligereria England yabire nkongu England yabire nkongu nende krokoli ya somo simu ega abota banga Arsenal terabage kubunga chi bawo chinyinge chirikire open play chinyinge babire bakurusia se set pieces na singencho nkole ngibona chitim chinyinge chiagenda chikasoma Arsenal ingencheli once babwatri chiwinga nginchite yo barabwe lakini rende ngendekero kega Arsenal ko bapush motune linga kimbabwa ati star onde bwensi Arsenal onde bwensi agokubungira ko Rwanda onsi so nkole ngikina kigenteke anoena teta tactically akoli ryoranga tikatoka enda singe mwangire nto chesa tikatoira ni muine yende lakini ne very tight bado lakini nimete United opposition wonde kama sababu na mange uko saba kwabo nuko ngao 19 teams versus 1 ekine kikero oboneka abuna abantu ba Arsenal asinge nchairo umuntu bwa Arsenal baro kugena ngorona ekekombe kiga ngokimukimore okugena ngorona asinge ncho etimu ne ya Manchester City ya takere gotoe competition tali timu ra tebenga ni consistent ne timu ira itubonega timu ira draw ne timu yani matokeo ndonsi ina boko ba igotalinga ne timu iri baete bo basinge charko banga ama Man City ne reform go se timu ne Aston Villa bunenga kinere yatoa around chiwiki satu go chimagali inyeiga njato ete competition sana mpaka tukekera setole difference ye chi point ibere batekere kuri ne rabonega ina swaswa sana yitiru kabere ya nyore ne drayemo igobono nainde gentukalige kwa Arsenal bone gokoboko ko iguro kero ko compare ni season chamaiga mbabwate bone gege ko sinkere bench depth ya bombu yere onde bwensi akorwe bench achichinchi achenche game eri ndoro che gyokereza after ya Gabriel Jesus arule ororo gyokereza naso akafunga chigoli ibere igobono mbabwate bench depth kero koli okolinganisha ne timu echichonsi ipichiroro bone go monto buna Haaland Man City sokonyore injury bus
baerire so naende mbabwa tionde bwense either semenyo mwina gose nyare banyore korende already baerire na ekero kuri mba struggle sana ekero kuri defense ya bombone bachakire kuri ni defense yeyo lakini kerase no banyorete defense ya each defenders yabo by the way into igwete ile uzito atinto wate nga gose sali bicycle gose magalesi skara singiche bench depth so investment ba quality ya bachezaji ne Arsenal upper hand ase season igakobwa season kinde chance cha maega eka asobwa ngomano asingiche kimina negetindikere gabwo negati timu ya Arsenal na Man City of course akero kolieria Aston Villa de batch point emerongena na isano na ibire lakini akero kolieria bali difference in each point yange kianda kire gabwo nechi nyinge gabo barabwo point sitomente sitabwo 12 yeko mochikorana bado nerarake igo Man City nereko mochikorana ere ange ake lakini ekero kolieria ase mipire lie tigarete Arsenal ne bwate Brentford iyo chirabe tariki 12 kurwabwo tuchukua toswa sensemo ya FA mbachi gutwara Wigan lakini tiatwirira se Premier League Arsenal ne chigutwara Wolverhampton Tottenham mutigarete na Tottenham Hotspur mukuru ase Tottenham nigo mogoso ase Chelsea mukuru ase Chelsea mogoso ase Brighton nabo igo mukuru ase Brighton kurwabwo Everton nere igabwo kogendera paka tuchikokora guchiguro game retina asiga timu pire lie tigarete gabwe komochia koralkana ntubwate Tottenham ntubwate ye kurukona nero Chelsea na Arsenal igamukabwate Man City mukabwate Man City naro Newcastle ekoratebkana na nyenyorore lakini nero nibwate egetiro kiaye irikwe mukia game retina irikwe mukia kombe kiga wika ubogwi kwanza burari gigwase timu ichiga isato kwanza Man City nerabwo ntubwate yekurukwa Tottenham ntubwate Arsenal tutaracha kuburukani none ne ichiga chinde cyatigari chindigari actually hata nje timu ichiya tanchirgo tindi koro kusengo bera chira Arsenal leke tirekenen lakini timu nera wiwant kuligeri usani timu ne ya Brentford Brentford iso konyo ligi ni timu bonega egoitonde bwensi ebuno goti chabuno taye yago ikoire ali ase yago ikera abune gukora exactly igo ekero twalenga na shwariza na nyatenko matavinga kerto engo nyokuri nka matavi tiga kuligera ne timu ye Arsenal kabwatanga ne kabwate sijui ngona ngo kamatavi kurali ile timu ne ya live ya Aston Villa digereli aba kwende bali yebwate ndena na ndenga matavi by the time to gukora the first eyuba geteigoro bona kamatavi echine timu jira cyo sumbwa sana Aston Villa igo bona timu echinana chiro che timu buna Chelsea Arsenal Tottenham Arsenal ekero kuligeri nkorolinga ne timu jitali kuchamo no Arsenal legetiro lakini ende yubado ne dabi na ende omate bone kabona bari United opposition na ende anyaba ntombaraba bezaidi Tottenham Hotspur azenga njondo nyorito last season ne batanga wirada loser to Manchester City kobwa Arsenal kobwa ege kombe ke igobana ni mate na ende mentality na re yo bago chuo chanero but timu ya atimu ne ya Chelsea bonega mbabwate pressure ya sengencho top 4 yiga nkonye minyokera bali sana asengencho kubwa Champions League egere igege mobwate only two options namba ibere mokole namba mokole top 4 osemo gwe Champions League mwende mwira ni Champions League naende kero kuri bono gaiga no Manchester United yere nere minyokane tisani tetu kuira no guchase echiko soli cha Champions League igobano ni timu iraji chegari naende buna Arsenal ya nyarge ko baitege bago changa ki naende tukato chicheno ko revenge gobano chiko soli chirabu ne chi kongu lakini I'm sure asieke koskeli wate depth mbiyere we can conquer. Oyo kurukuna nere Pep Guardiola chinga kichinyinge gotebekana na ekerokeria twaswira se second leg ase ntunda ya kabere ase chigame chiti atigergo chimutu ni gagucho makini sana no nya performance ya ye ekeroko ligeria sense mentangani first leg tergo chiabengia ekerekire second leg ngui karu chaka gochenche ngwateba ngwateba na Haaland na bakonyora injury au mie igo mbabwati onde uragenderere kubabekera chigoli lakini oyo kurukuna nere kocha enen kire second leg ngo charo tema gochenchia tactics chaye no bumanyi bwaye ase geti erikuwa nekina nkwenyorera na mbengia gose konyike konyarikana aimuki ege kombe kiona kere kuri iri mipira yabo iri tigarete mbatigarete eye umupira gocha kubwati gitari 11 mbabwate Fulham alafu kurwabwo togende FA
alafu Newcastle ne chikubwatia Leeds nerabwo Nottingham Forest West Ham nerabwo Crystal Palace nero ntubwate mbabwate Chelsea nabarabo Man City nerega Arsenal nerega bwo mbachikwarigani ntubwate Burnley mbachikutwara Everton alafu Aston Villa Bournemouth na Brentford ekero koliria ase semo ya wakero okoliria gwate bochitimu nchira buchikuche chiachanda ake lakini abange mbarekero bakolie na aiga getiro nkeyo ase Man City igabuchi mupira no rabunda gote ngoli getira Man City mupira buno yo Aston Villa mupira buno yo Brentford mupira buno yo Everton mupira buno yo Fulham Leeds ejineji etimu no kwanza buno ya Leeds ine timu enkong sana ekorwa nonsi eko goita na endo mato weji timu ne chewansi ya kufungire gocha kubaita ina kwange enkong sana chineti timu chimeto na chiko defend na ba ko bungeta keke ntanga na enda defend baka 90 igobono tali abukwero bakere mu na ende ba kwa kumupira kul muino na ende bakere golikipa ya muino igobono na ende head ya ita iwaka ende katika tera waka ende isikorute igobono ne timu enko ne mupira no mukongo lakini ende abu astochu kiange imepira saba ekerekero yo match labda 6-7 yabu ande ninkagerite ngakibone gekero monta akemba ine no yonde bone no go kemba na nyarebe ngwa kuibona njitiga nkore nkoromo kigo nimate ngabone gaitiza buna gwata baitiza tactics uriyo matene ne rumwalimu bwaba ateta nende no muntu mentiri sana chikoja kingo na mate tactics ase chikorete ke chiberete lakini ne njabuna linate bali tangani for the past like season sangi satto igege ndugi itira teta mono ko enkonyora ni chinjari alafu tabwate bench depth lakini asibonega aiseko siriege kombe ki and then bona rene na atwere sobo kongonga ibukale iyo irukere gento kero tukurigeria timu ya Manchester United kando na Aston Villa ngwika koye kwanera kurukwana na Manchester United yuyere namba 4 wikira boniga ne point chuchire emerongo na inye wikira boniga babwire emepire elia yabekero ko yerigereria simika timu epire libachi asire kurwa kari kiacha soabwo bagachakara Man City bakanyaka ibere bagacha Arsenal chikaba chigoli sato ase ibere bagacha Fulham bakanyaka isata sebira lakini karukulire ya ase egosori yo ya Arsenal na Fulham chigoli chide cyari konyonsi wenda kikelia yo mweli urigo chimuino chiri cyama ligo chimuino mupiro ywerania alafu Tottenham amagosa akabanyora ba yokonyora red card ya mapema mono wetera red card ya Romero chideka chemero ngibira na kyanda egacha koirera Manu bagachaka gutwara chinguru egacha koirera bakaba bakanyora bobwi mupira bakabwate ukubwati niko kare niko barachikosori na West Ham alafu mbabwate Everton Crystal Palace Newcastle Aston Villa Bournemouth Leeds na barombaka bwate Chelsea Brentford Liverpool nekabaganyite chitari kibiro mutinyo gatano Sunderland neregabwo eria Arsenal yakite chigoli sato Nottingham Forest alafu Brighton ne chigokora gocha moino igalia Manchester United aseme pire ne bono kurwa Carrick acha yanyolire obubwisana kirokuri boniga no nyene kurende y'abakizaji nabo koranga mentality y'abakizaji ne positive kubwa abuna liba ingwa ka under Amorim ende kirokuri boniga Carrick ometero muntu ochezire sana se Premier League for a long time no muntu bat experience ki Premier League but at the same time advantage ya Manchester United yibwatine linga barabuga tiga andete yubago chesa weekend bake weekend inde ni kubona abakizaji mbabwate time eliyo go train batimoke bongo and all that so ekinege nteke moke aba favorite sana naenda nimaite ekinege nteke moke kyaba iri chinguru sana egereba minyokani gochikochesa Champions League asenge nchobuna igoro yalkobanga Manchester City ngo siri agosenja siri tie game eyu that means ba uchikoba chi point ibiri choka moti yabo ndekero kuli ibona barabu advantage yunata banga kiyo gochesa ekwerinda ya moyo cover the weekend sioka igone baite chinguru mono asigo tabanga bono na ne Premier League nko minyokani bale nero of course ntoko barusi ororo but ne team ring expecting aki top 4 baka bakore toko tasensemo ya Liverpool na maborio nigagendera tukoba mange kubwa hama chibo nikigendera takura sensemeyo njebuna dirina
ekero kuri last season ibabu kulitie kwere ndekero kurigereria abachezaji umaetani slot nigachita kanyora abachezaji bale compact takune tio ndo bwansi tarusete eri tu monta rusete Douglas Luiza lakini kanyora tu timu irange igobuna yari ngeigo but it is unfortunate nga aseba ikire bonega ntwara agacheka twara chifurugu muine na muinano muchezaji na Mohamed Salah oyekero kuri season igata IOP igobona negentu kyanyarike konyegerisani timu ya Liverpool naende buna linate abatunga Premier League nankongo abachezaji mbara bagurite buna babo words bagurite nechipesa nyingi babo Isaac and expectations okonyore chirigo rubona bali n'abachezaji babwate pressure lakini as one speaker kuri words ochakire no muchezaji okorange Premier League yachakire kumubwata abone batirende neri yachire kumubwata chinga kitogo chikokolera it is unfortunate that is not working well as bale but nabo batigabane baracheza na barabukwirende muino kali lazima champions baracheza muino Arsenal mote timo bakobe gochi Arsenal to babege nange korate mokabu taribobe okay aikara kaituro chiko korera se wiki yega igatie chiko sori chichira chiko sori gwa ritko liankyo chitariki 10 Chelsea nkwariganire Leeds alafu eye kurukwana nera Everton ne chikwarigania Bournemouth chinsa inye chabo tukone chidakika 30 eye kurukwa Tottenham ne chikwarigania Newcastle alafu eye kurukwa West Ham ne chikwarigania Manchester United chinsa isano ne chidakika 15 cha botuko alafu chitariki 11 mambiende Aston Villa ne chikwarigania Brighton Crystal Palace Burnley Man City ne chikwarigania Fulham chigone chinsa inyene nusu chiabo tuko alafu Nottingham Forest na Wolverhampton Sunderland na boigo ne chikwarigania Liverpool inka chinsa isano ne chidaka 15 yenega timu pire liera chikosori wa ase eiki yeiga ekerekeri bakweranira ase mipira yabo ya English Premier League mwanchwa o mori ekerekeria turuchia koligereria ngana nerega ye red card inse ye dakika eye moiga nigekale gokosti sana chitimu ntwaruche red card inere ya tugochaka kuri Jumamosi ya gerete Tottenham bakamochia gusiria uboroso na igoro naro red card yo ya gerete Liverpool egacha egasiri naro uboroso egacha kwirira Man City egacha konyora obubu impact ye chi red card ekerekeria turuche chokora red card once ya chira se team okonyora like naende team kyogwa kanere kere kwanyore red card asingi chuma City ne team ingia kwa menye ko ole one man down of course kinege ntega kong sana gwaka kero kuri Sobozla ibonega konyore red card iyo ni pigo kubwa sana se team ya Liverpool asingi chikoro kuri Sobozla inere the same ingencheria afungete Man City is the same agetaka akabwa Arsenal so kero kuri no mchezaji yo momia sana when it comes to chi set pieces ya City mwelia Liverpool especially bone gabuna bago struggle so igone ne chikolenta ngochiko kufiri bale uzito bwoko bwo kwa Sobozla yaseke egeti same Romero is one of the best players at City mwelia Tottenham asigo Tottenham nero kocha go struggle against the team ya Manchester United of course into expect ngakiga iga asinge from the word going to waro Manchester United ya ilikuwa imewafinya sana ya ingekuwa press sana and then unfortunately wakanyore red card ili then tukarabuna ya chite same red card into waro chimuna kaisede kera nyorete red card ili tukara midfield ya Chelsea na one rega struggle sana so red card once ya chira si team igongo chire anyagali team Yamano mwanchu morigeria ase okubwati umurubiri wikira bodi gekerekeria bono twaikire o mwerio engana yago yo mwerio yo gukorera chigosori ase Jumatatu of course mashabiki Arsenal rando nsasumuli tutake ku print chi t-shirt choko bwa ndoli ko bwa kombe kemo of course ngo bwa tuli FA ngo bwa tuli EFL ngo bwa tuli EPL ngo bwa tuli United opposition nga ikwayera ngo bono United opposition as of now ni ma tenga ngo chaka muri kuitana inumwe kase inwe asinge nchonga ningo taito ko swat top 4 we don't care inobono mogo itana ntu will be watching up there Miyabona mwancho morigeria gwekeria nkyo chinsenyi wika isararemo astora agendera kumurikira ayanda mange ase eria rero twara mu basumya nabo yogendera kubwatimero birende yatigere ase ritkurigima ime ya Soko TV uburoso bwo mu gusina kwaniriya ritkurigiya ritariana Ishmael Mogere
Ensoko TV, uboroso bw'umugusi.